Laikhal hna cu Baibal ca hoi a ngei hnga ma, a piangthar hnga ma ti te hna um tikah khan tlawmpal ka sining kha ka vun i chim lawlaw tikah khan na vun hngalhmi zong kha si lai ti ka zumh i keimah hi thonghnih kum voi ah thonghnih kum thum ah Maisu ah zumhnak bak in ngakṭah sianginn kan derh i cucu zeitin dah si ti cun a tawinak tu in ka chim lai i hal awk um cun na ka hal ṭhan te lai mu. Chinmi ca zongah hihi record pakhat a si i Khrihfabu in thlacam ah rawl ul ah kan kal. Cun atu i ngakṭah sianginn founder ngeitu pa Saya Ngun Lian Sang a si. A aw ṭhami si, Myitkyina ah khan su ciami, pio ciami zongah amah Kupan Tan sinin pakhatnak a rak ngahmi si. Evangelist a si i Chat on Drog in Ṭawngcia Bible siangkai i dimin a ngah a rak tlun in a nupi he a zerhzerh in rawl kha an rak ul tang i ngakṭah sianginn kha vision an rak ngei. Mang he a phunphun in kan hmuh ti kha si. Kha tikah ruahlo piin kan i tong i annih kha mi theih a ngeih cang caah Lahu khuate ah thawngṭha chim an auh. Maisu Sianram in Wankan ah kan um i Wankan cu lungcawhnak hmun in mu Wankan khualipi in Yicheu Maisu khuate Lahu khuate kan phan i Lahu khuate ahcun thawngṭha kha a chim zan ah holh khan lehpiak. Chun paohpaoh ah khan ramlak ah rawl ei ul in thla kan cam. Annih nih a cammi cu ngakṭah sianginn derhnak ding Bawipa nih a kan pek caah lawlaw se facang tunhnih le chiti zeimawzat mu. Cucu ngah i ngakṭah siang derhnak ding khan thlacam kha ca ai ka bawmh. Kei kha cu a ka tlung cang lai Laitlang lei ah ka nupi le ka fale sinah ka ti mak kha thlacam ka cah ve. Kan kiar i i ṭhen awk ṭha lo phun khan kan um i ngakṭah siang ka derh lai ti kha a rak chim tikah kan fale kan rak ap lai ti kha si ko. Kha tikah a ti awk a ṭha ti lo, a ti awk ṭha lo i pa tluang kan timi tu tiang zong a um rih i cucu nih cun tangka a kan seihpiak i cazin kauhnak dingah cauk le bawlphet cawknak dingah tangka a kan pek i cuticun min kan kauh. I ka zawn te biapi mi cu a rak i hmaithlakmi kha zeidah si ti cun Maisui ngakṭah pawl hi kan auh hna lai, ngakṭah siang kan tuah lai i an thlarau kha kan sio hna lai i khamh an co lai. Sihmanhsehlaw mati blind cun a si khawh lai lo caah sio rawl bantuk in kan tuah lai i lumyu bata mazue in kan tuah lai. Lumyu bata mazue kan ti cun zei miphun paoh an ra lai i khatikhan an thlarau tu hi khamh a si lai i an taksa zohkhenhnak ding kha kanmah nih ṭawn kan lak lai cun a hlei in mah kha ngakṭah vision kha Pathian nih a ka pek caah a idea cu mi nih bata yi le lumyu yi khuaichia lo dingin an kan zumh khawhnak ding kan tuah lai i a hmuitinh cu an thlarau ngahnak ding a ti. An cazin cu kan vun lak i a thaizing kip tu ah ngakchia kan rak chiah lai ti lawng te kha si ko. I ṭhen awk kha kan ṭha ti lo zumhnak in inn kan hlan i dot hnih Sangling sinah Yiduin zong um. Ngakchia cu an rak ap ciammam hna cuticun direct bakin cucu annih zong thlacam ve kei ka thlacamnak kha a dang sihmanhsehlaw annih khi cu visioner si. A vision kha ngakṭah sianginn si. Kei khi cu thla ka camnak ah khan Pathian rianṭuan sawsawh kha si. Mah lio ka seihkuzin khi cu evangelist phun mu Pathian bia ka chim kong kha si. Mah lio ahcun mah lio ahcun evangelist phun na ti le Bible sianginn hna teh na kai maw? Zeitindah evangelist ṭuan duhnak thinlung cu na neih khawh? Background na nei maw? Si, ka lawm. Background lo Pathian kan duhnak tu khan maw kha ti khan vun chim kha si. I, mah dih cun zeidah si ti ahcun inn kha zumhnak in a vun hlan colh a fawinak in kei kha kal khawh kha ka si ti lo. Mah tikah a si ahcun aa ṭhen kho kha kan si ti lo tikah biachahnak ka tuah ṭhanmi cu yitu ca in mu hi ka vision si lo caah Bawipa nih a herh a ti ko caah hin kan bawmh lai kan ṭuan lai ka ti i min kha kan thim. Min kha kan thim i amah nih a duhnak ah khan cun Sunpit khan mi bah me ka le mia cawng sawng ti kha a duh. Hihi kan i ruah i si ko seh biafang he biapi tuk. Nu le pa nih kaltakmi an si caah a ti i Okay si cun ka ti mah lio khan dictionary te kha ka nei. Mah lio cu internet le Google cu um lo cu mu. Dictionary a chia te khan abandoned orphanage home ti khan kei nih khan ka leh. I ma ti khan Lumiu bata mazuai kan chap i Lumiu bata mazuai abandoned orphanage home ti khan mi ba me kile mi chong song kha kan tuah. I signboard kha kan tial tar i signboard ah khan Dolphin nga kha aa thim. Dolphin nga cu ti pakhat khat minung an tlak zongah seh lo in annih cu a bawmh hna a chuahmi hna si caah minung khamhtu, minung bawmtu phu kan si ti khan dolphin nga kha aa thim i kan unau kan hawile Ṭhunṭhun le Pa Pici suai thiam takmi nu mi cucu thong 12 hrawng ma si kha ma khan ka suaiter hna. Signboard kha kan tuah i mah cun kan tlangtar kha Salm 41 kha a si. Salm 41 i vei ah kan tlangtar cu Bliss is he that consider the poor, the Lord will deliver him in time of trouble timi te kha Biatlangtar ah kan sam ah khan kan tlangtar ah kan hman. Hi chungah hin thil tampi kha a vun um i a tawinak in ka chim thluahmah lai nan lung ummi tu kha ka hal u law. Hihi zeidah ka chim duh ti cun Laimi ca record pakhat a si. Sianram ah zei ruang ah dah Rangkun ah James Lian Sai te hna zong Chinmi nih Kawlram cungah Baibal sianginn le ngakṭah sianginn a tuahmi Chinmi an tam bik. Zeiruang dah kha lio a luancia kum 20 ah Sianram a ki ke na ngakṭah sianginn an derh ngam lo ti cun sponsor kha an ṭih. Sponsor nih detail li in hmuh i tongh in sponsor pek khawh si lo. Ramdang mi rat zong ah khan safety ruangah khan phak khawh ding si lo caah an ngamh lo. Ngakṭah khan tampi cun kha tikah kha ti khan kan dir i neme hmu te hna nih biakinn zong sak khawh si ti lo, signboard zong tar khawh si lo hin an hngal lo ma an ti ka duh lo. Hi saya pa hi a dam lo i direct in khual a tlawng colh hoi mah cun a tlawng Rangkun lei kha a va phan i bawmhnak hal le sponsor kawl khan aa thawh colh. Kei nih ngakchia kha ka zoh hna, a lu kan kawl, biakinn kip ah ca kan ṭialter i pumhnak kan hal hna. Mah cun ka thiam khawh tawk Mirang Baibal ka rel khawhmi le cacang ka duhmi kha ka thim i ngakchia kha Mirang Baibal le Kawl Baibal kha a luat in aa dawh a ṭhami kha ka chimh hna i worship song pawl kha ka chimh hna. Baibal he hla he ka chimh hna, ka cawnpiak hna i sianginn kai za, siangkhar a si caah Maishu ah Pinyayi hmu ka va ton mah cun Tidim rak si. Pinyayi hmu ka ton i nawlpeknak in cozah sianginn ah ṭha tein sianginn kap hna. Cun uniform kong zongah biakinn kip ah ca ka pek hna i kan va kal tikah kan thiammi Baibal cacang kha an rel. Kan worship te kha an sak i thawhlawm vui hnih an khawl. An khawl i mah kha thawhlawm kha kanmah ca kha si. Khati khan bawmhnak kha phunphun thlacam thlacam te hna khan kan cah. Thla kha kan cam ve. Caan caan ahcun kan punghman khi zarhkhat voikhat rawl kan ul i rawl um lo ahcun vai ei lo te hna khan kan um i vun tuak ulaw zingzan mah family pawcawmnak hmanh um lo ngakchia pahlei nga zingzan vun cawm kha a har taktakmi khi si. Pathian nih mah an thinlung chung rianṭuan zeidik ma ka facang tun hna an kan ngal tangka hna kha an kan pek i kan caan hi a sau deuh lai caah a tlangpi tu khan kan rianṭuannak kong kha chim ka duhmi cu hi ah hin company kip zongah ca kan pek hna kerosene te hna kha kan va tuah hlasak thiam zong kan auh hna. Chati Khrihfabu mino hna nih hlachimh le acting song le zeimaw zong kha an kan bawmh i kha lio khan mi tampi zong nih an kan doh. Kachin li cu biakinn wah miphun dang biakinn kip zong nih khan a kan cohlang min um bantukin hihi lih si kal sual si mu. A si kho lo sipuayi ca ti phun zong kha um i hi chungah hin kannih cu zumhnak bak in Hebrew 11 kha kan kalpi mi si. Suainuai hen kan duh tuk nain kan i Pathian le kan i pek tuk lio si cam a si. Bible taktak khan cun kan sui nuai ngam lo. I a tonmi thil hi a vun tam ngai. Zeidah chim ka duh ti ahcun hihi vialte chungah hin Sayapa he khual a tlawng colh i keimah nih ngakchia ca ka chimh. Sianginn kap hna uniform vialte bawmh kawl chom in ka kawlpiak hna. Biakinn kip ah catial zong kha hlan lio cun rak har i hmanthlaknak Photoshop kan ti ma pakhat lawng rak um Kachin nih tuahmi. Cu ahcun ca kan ṭial zong keimah nih kut ṭial in va kal i va ṭial. A fawinak in cazin tlai zong keimah, manager zong keimah, founder zong kha ka si chih. Zeiruang ah cun a hramthawk zero vision lawng ah khan ka um lo. A hramthawk in a dongh tiang ah khan ka si dih tu chan holh cun CEO zong kha ka si chih. Ca ka chimh hna, a lu ka kawl, cun ti ka suai, ka kholh hna, rawl ka pek hna, zeizong vialte ka tuah siapa hi fual cu tlawng i cu ahcun pastor te tampi zong nih khan an kan doh. Hi thil hi cu a si kho lo an ti. Cun kannih pahnih kha voi in kan kal cang. Na siapa hi zeihmanh ṭuan lo nangmah lawng na ṭuan ti kha a si cang. I zeipaoh va si sehlaw zei ruangah ti cu anih kha cu visionary a si caah Godfather ti khan kan hei chiah. I anih kha cu Godfather pungsan khan um i kei kha teacher bantuk, CEO bantuk khan ka um tikah ka celh ve lo vun tuak u law a kum in zingzan a tam i ngakchia pahlei nga pahlei ruk rawl zong chuan dih, ca zong chimh dih, thla zong campi dih, biakinn kip ah lu tuah uaisa hin ah hi kan ṭial i uaisa cu phawt phawt mi cu malakan kan nih cu a hlu kawl pah khan uaisa nak kha kan kawl hei ti bantuk taksa sinak khan a bat zong kan bat tuk. Hi zeipaoh va si sehlaw khati khan kum khat leng ka ṭuan i a phichuah ka duhmi cu zeiruang ah dah atu tiang ka ṭuan lo timi cu kei ka nupi le ka fa kha Laitlang an um cang. I Baibal ca i kan hmuh bantukin raithawinak kan kal lai ah kan ral a si zong kan chung he zong i rem tak a hau. Kha bantuk family kaltak in nupi le fale zoh loin hika i ngakṭah sianginn i yisi um ding ah khan tlam a tlingmi si lo cun vawlei lei in vun chim u selaw Bawipa nih kan ngaithiam seh. Ka nupi le ka fale auh i kha bantuk ngakṭah sianginn i mi nih soi i thangchiat i harnak i tuar i khuacel rawl lo hna vun um ding ah kan nu le zong nu he pa he khuasak ṭha in um ve mi si tikah zumhnak taktak lo cu minung nih tuar khawh ding si lo. Mah tikah ka nupi le ka fale hin vun um rih kha a hau ka ti ruangah khan tlamtling tein a kum leng keimah nih zeizong vialte ka kalpi dih hna hnuah khan ka vun tlun tak i kha pinlei tu kha ka chim lai lo. Ka chim ciami chung tu ah khan a fiang lomi cun hal khawh a si. Kha pinlei i atu tiang ah zei bantuk pawl kha part 2 caah ka chiahmi si. Atu zong cu zei ruangah dah na ka halmi le hi chuah ti cun keimah hrim ka rak i pe ve rawl ei ulh thlacamnak in kha tikah then kho lo in atu hin founder kha amah siapa he thi cang. Le founder kha cu ka si cia. Sihmanhsehlaw ka ṭuan chungah khan cun amah kha visionary a si caah khan founder dirhmun khan a dir. Rianṭuantu kha cu Laimi vialte, miphun dang vialte le khuapi hmuh kha va si mu. Pathian lamhruainak khan cachimh tiang in zeizong vialte kha keimah ṭuanmi si. Cu chungah ṭha tein signboard kan tin khawh. Cozah tein sianginn ah kan fale kan chiah khawh hna. Hi chungah hin form zong tampi kan tuah i ngakṭah pawl i auhṭhingtu le kanmah he zong khan sa cheukhat kan tuah kha zong kha form ṭha tein kan ser dih. Cun bawmhnak kaa khat hnih kha pehtlaihnak um tikah mah chung i kan ṭuai cung cu zeidah si ti cun ramdang nih an kan bawmh hnik tikah khan zeidah si ti cun minung pa zeizat, kum zeizat, nu ma pa mu nikhat ah thlakhat ah zeizat dan ei zeizat dah herh timi tiang khi tuak dih si. Kannih atu dothlennak i kan ralkap ca thongkhat tirawl ca ti bantuk si lo. Annih cu kha bantuk kan bawm lai ti ahcun kum zeizat, tang zeizat dah kai, nu ma pa, minung pa zeizat, sia siama zeizat, inn man zeizat, ti man zeizat timi vialte kha ṭha tein tuah a si. I mah chungah cun auhṭhintu he khan sacheu ṭha tein kan tuah. Hi hna hi tanghra an phak tiang nan lak kho hna lai lo timi kha sacheu kan tuah. Cun mei hi zeiruang dah auhṭhingtu sacheu kan tuah ti cun lamkam i auhṭhingtu um lomi khan um ve. Kha pawl kha direct in auh ding ah khan a lam kan khinmi si. Direct in mi fale kha kan auh hna cun ngaihthlem in a lettalam in tazacuai khawh zong kha kan si. Cu ruangah cun kha bantuk sacheu zong kha tlamtling tein a herhmi paohpaoh mu. Vai zung lei keihsa paohpaoh zong kha a herhmi kha tlamtling tein kan tuah i a cheukhat Khrihfabu zong nih an kan bawmh cun personnel deuh zong cun an kan bawmh nain ramdang lei sponsor ding taktak ah khan cun kaa hnih thum ah saya pa nih khan cun a va ṭin manh. I kha khate kha vun si seh law mah chung te tu ah khan mu nan lung a tangmi ma cun hal khawh kan si. I a lu kan khannak le company kip i kan luhchuahnak cu a tampi nain kha cu kan rianṭuannak tu kha va si seh law a tlangpi chim ka duhmi cu a luancia kum 20 ah hin Laimi nih keimah tel sayapa cu thih cang caah mu Laimi nih ngakṭah sianginn an rak derh. Zeiruang ah dah James Lian Sai hi chat on the rock a si i Rangoon ah ngakṭah sianginn ngan mirum a si. A rak phan cu thawng theih in crusade tuah pa a phan i keimah he i pe u law sponsor kan pek hna lai ti ka siapa nih duh lo. A duh lonak a ruang cu amah nih kan hngakchia form in sponsor a ngah lai i a ngahmi zat kha amah nih kan tat in a kan pek lai ti kha a hmuh. I saya pakhat zong cu a fim ve tikah mu. Cucaah cun sponsor cu kanmah bak nih hohmanh tel lo in kanmah nih kan derh caah sponsor kan hmuh cun direct in kanmah te i hmuhmi lawng kha tasin khan kha cu kan duh lo ti kha a si ve. Cucaah cun hi cu kanmah nih Bawipa pekmi inn kan derh caah kan hmuhmi vialte kanmah sinah um ding si ti kha a si. Cazin vialte kha keimah nih ka tlaih dih. Bawmhhalnak le a herhmi zung lei keisa vialte kha mu ka tuah dih ma ca khan zumhnak i ngakṭah siang zong derhmi ka si ka ti ngamnak kha Sayapa nih a vision thla a cam lio khan kaa te le kha hnu khan nikhat hmanh khua loin mu keimah zong kha tuah ko law kum khat lengpi nupi le fate lo full time i free bak i rianṭuan cu khati ti khattelei kan chim ahcun saya an kan ti ve ko Pathian rian kan ṭuan ca khan mu. Cucaah cun Chinmi a thei ngaimi sin zong chim ka duhmi cu Bawipa tu nih kan ngaithiam seh record pakhat te um caah khan hika hin political and religious political voice in ahhin kaa thim i chim ka duhmi cu hi hmun hi mifim tampi le Laimi lungfim nih an ngeihmi channel a si. Cucaah cun kan biahram thawk ah nih religious and political voi nih chim bantuk khan mah pumpak sining kha chim awk a ṭha lo ti bantuk khan amah nih vun ka hal caah hi hmun in Laimi sin chim ka duhmi cu Bawipa lamhruainak thawngin Jonah bantuk khan Yitu ca ma si ma Bawipa nih a rak kan hman caah Sianram ah Laimi nih ngakṭah sianginn thonghnih kum thum ah a luancia kum 20 ah kan derh i cucu kum khat leng full time free full vai mi nih pek cu si lo ka hmuhmi phaisa le caan le zeizong vialte kha ka pek ve ko. Cun atu zongah ka diar rih a si cun founder hi ka si ko. Founder hi kan siapa hi kan thihtak cang. A hramthawk tein atu tiang hin a nung a dammi le a um rihmi le a kan dirpitu Pa Tluang hna Khrihfabu tampi a cheu nih cun kan pastor te zong nih khan tampi an ka zaangfak tuk i thlauh zong ka thlauh. Bible sianginn hin a kai ni duh ahcun Rangkun ah hawi kan nei i kan in pehtlaih piak le na kai lai ma ti tiang kha rak sin ah khan Pathian nih Jonah bantukin a herh tiah a kan hman caah kan rak ṭuan ve mi si. Saya Ṭial Tling an timi kha vawlei cun kan tling hrimhrim lo nain Pathian rian kan rak ṭuanmi te ruangah khan nupi le fale zawn ruat ve loin kan neihmi hnihkhat le zeimaw ṭettu khan Kum khat le cheu leng. Cu chungah cun atu ka chim bantuk in tlamtling tein sianginn kap khawh hna. Zeihmanh thiammi ka ngeih lo bu ah Mirang Baibal ka chimh khawh hna, Kawl Baibal ka chimh khawh hna, cun worship hla ka chimh khawh hna. Zing fatin thla kan cam, zarh fatin rawl, zarh khat voi khat punghman rawl kan ul i rawl um lo caan ah kan ul ṭhiamṭhiam. Zingzan minung 15 rawl vun ei cu har ahcun paw zong cu a kau i a tikah Khrihfabu tampi Kachin Lisu hna nih an kan o ahcun a caan ahcun kanmah ca rawl hna sampiuh hna kha an chuan kha ti khan khuapi theih in Maisu pumpuluk nih theih lo a ngah lomi kan thawng kha a rak lin ve mi kha si. Zapi nih an rak buai tuk ve mi thil te kha rak si. Cucu te cu Chinmi caah record awk zongah a tlakmi cu Chinmi nih mission kan tuahmi pakhat a si. A muru cu kha hna pawl an thlarau luatnak ca dingah Lumiu Bata Mazuai in an tisa conghram i Pathian bia kha chimhmi an thlarau a luat i anmah dirhmun te an dir khawh ahcun an duhnak paoh ah a zuang dingmi kha hmuitinh a si timi te kha siseh law a vun sau ngai. Zeicahtiah keimah zong nih khan mu tu bantuk hin zapi channel ah kha zong ah khan chim ding zong ah ka siang ve hlei lo. Ka siang tikah thil vaivuan ding ah khan ka duh lo caah khan sunglawi deuh khan ka vun chim. Kha chung tu ah khan siaherh deuhmi hon ah cun hal ṭhan khawh ka si. Ka tlun tiang lawng kha si lo, kha pin kha cu atu ah ta zeitin timi kha cu nek ka si lai i ti kha vun siseh kha ka lawm. Siseh, a ṭha tuk hringhran. Nihin ni caan ahcun ram thumnak kan chuah cio cang caah hin thil hi value a ngeih le ngeih lo, respect phu le phu lo ti bantuk khi a ruah awk khi zapi nih khin a ruah awk zong khi kan hngal tuk men lai lo. Sihmanhsehlaw na dirhmun zoh tikah hin upat awk a rak tlakmi na rak si i na rianṭuannak zong atu na chim bantuk in khan tuanbia ngaingai a si. Atu Shan dirhmun te pawl na van ṭuannak a khua le ram hna nih cun khi nu le pa cheukhat hna nih khan cun an i philh kho lai lo. Cu dirhmun a si i nihin ni ram thumnak na chuah tikah hin teh nangmah nih na rak thawkmi bu pakhat a si tikah maw zeitluk in dah na lung um i a bawm hna na bawm hna maw cun zeidah an dirhmun a si timi te kha mah na mission ṭuannak te kha pakhat. Cun a pahnihnak ah na van chimmi kha atu zan kan biaruahnak he hin van pehtonh ka duhtermi a um i kan ram le miphun kong he. Mah lio chan ah vei atu kha Baibal ca zong Baibal siang zong ka kai lo na ti bantuk in khin na bia khi ka van tlaih ning dan a si i zeitindah worship song te pawl hna zong na hei thiam? Zeitindah Mirang ca te pawl hna zong na hei thiam i na rak chimh khawh hna ning a si. Mirang ca na thiam ning dan te kha na quality te kha mu kha lio dirhmun he pehpar in khan van kan hrawmh pah to lo mah mah te cu minute minute pakhat le cheu te ah a cheu kan chap cu te cu van kan Siseh vei ah mu minung hi kan i pheh kho dih lo e. Zei ruang dah Mirang Baibal kaa thim ti ahcun mah khakha Pathian kan duh lio ah khan Baibal suinui khi kan duh ngai. Kan Khrihfabu chungah khin khi bantuk Baibal suinui a duh ngaimi cathiam pa zong khan um ve. Kha tikah Rom nih cun Mirang nih cun i timi te hna kha tam ngai. For the words of sin it tiah thei ti bantuk maw? Sin timi S-I-N cu sual a si. S-I-N S cu sualnak si ti bantuk te hna kha i alnak te hna kha tam ngai. Si kho lo hi Mirang Bible zoh lo cu ka ti. Mirang kha kaa tlaih siapa nih a ka ṭhenh pastor nih. Cun Mirang kha ka zoh ka rel khawh lomi kha tam tuk nain Bible biapit deuhnak kha cu a rel zong kha ka cawn chih. Balai deuh khan mu cu hi hlan ah hin Kawl Bible khi ka rak i tlaih zei ruang cun Pathian bia kan duh tikah Lai le Kawl kha a biafang kha Kan bia nih a tlinh lo zong si nain kan chim thiam lomi kha um tikah khan mu Kawl hoi nakin a tam deuh cu kan lung diriam deuhmi kha um. Kha tikah khan Mirang kha ka si kho na lo lo khan kaa tlaih i a rel hmanh khi ka rel kho dih huaha lo nain Hi hi caang hi cu aa dawh a ṭha timi tu kha ka thim i ngakchia ka chimh hna zongah zeidah kaa hmaithlak ti cun Mirang ti kha kan ṭih. Kawl ti khan kan ṭih. Kha lio chan ah tanghra awng nih Kawl Baibal an rel ngam lo cu. Mah caah khan kha bantuk ṭihnak kha ka duh lo. I mah caah khan Mirang hi ka chimh hna lai. Mah tikah Mirang ka vun chimh hna khan ngakchia zong kha aw kan thiam timi i zumh ngamnak kan ti khawh timi ruahchannak ruahnak confident an nei. Kawl tu kha cu Kawl holh kha kan hman tikah khan maw. Cucaah cun Mirang Baibal i caang aa dawh deuhnak tete tu kha kan vun ka vun thim ka rel khawh lomi kha siakip bantuk kha ka hei hal hna. I cun worship song zong kha kha bantuk khan Kawl Kawl ca le Mirang ca in a ummi cauk tete khan um. Mah kha worship kha atu i US ram i kan sakmi worship tam deuh cu Kawlram ah khan kan rak sakmi kha va si i a Mirang tu khan aa ṭial chih caah khan mah kha ka thim. I khati te khan Mirang Baibal kan i chimhnak Kawl Baibal kan hmaithlak tu cu ngakchia nih anmah le anmah zumh ngamnak ngei hna seh, a pahnihnak ah Baibal cinken khawhnak caah khan Kawl he Mirang he khan ka tenh. Khakhan cun vai ah kan thiam lonak khan mi zong nih khan an kan ṭih cang. Biakinn ah ahohmanh nih Mirang Baibal rel thawng an thei bal lo Maisu ah. Kanmah sianginn lawnglawng nih Mirang Baibal kan rel i Mirang hla kan sak. Chim duhmi cu zei ruangah ticun kha bantuk zong kha idea si. Idea kha a biapi cu kan lak duhmi si. Kha pah ah khan Baibal cinken khawhnak kha si. Cun kei hi hawi cu ka lo lo nain mah lio zong ah cun ka ti bantukin ka sayapa hi dimin cu chuak nain a herhmi paohpaoh kha keimah kha ka halmi si. Ca kha mu. Cucaah cun kan tlangtar zong kha abandoned orphanage home timi zong khi cu lio cun tu ka chim bang Google le Translate le zeihmanh um lo ti khan dictionary zoh chom bak in ka ṭial piakmi si. Ka ti khan kan ṭial ko. Mah tete zong kha Bawipa khuaruahhar sinak zong cu va si. Khati te tu khan ka kal atu tiang zong ah hin ka rel kho lem lo. Carel hoi hna cu ka ka khin aa tung lung ka kai ka rel kho lo nak khan a idea tu kha kan ṭhanchonak caah khan kan lakmi si timi te kha mah cu na fiang men lai. Atu he a nung rih ko te mah mission cu. Aw mah te khan a vun kal a nung i hi kong he atu ka chim bantuk part 2 ah naite zong khi atu ah ka boss pa ka chawnh lio. Cun Pa Tluang timi zong cu cun anmah hi kan sayapa a farnu hi AG an si i a um. Cun an nung. Hi kong he pehtlai in Bawipa nih rem ti cun hmailei ah zeimaw tete zong kha sponsor phun zong kha ruahnak cu ka vun ngei pah na khan khakha kan dothlennak zong he um tikah khan thil tampi tuah awk a ṭhat lo caah hi chim lo ding ah ka chiah nain a nung. Hi keimah kum lio tiang ah ṭha tein minung palei nga kha sa cheh un ṭha tein um. Cun mah zawn tein a fiang lai lomi cu khoika paoh ngakṭah sianginn ti tikah auhṭhingtu kha um peng a hau. Auhṭhingtu loin lanbe kha va char khawh si lo. Mi pakhat khat nih rat in taza zong cuai khawh si. Cun kha bantuk ngakṭah kha mi zeidah an si ti cun a nu thi ma a pa thi ma an i ṭhen ma timi si tikah khan an ṭhek khiar kho ti hna lo caah khan sunhpit khan cu an si ko, abandon kha an si ko. An lungdongh ve caah mu. Cucaah cun sponsor zong kha anmah lila zong kha rian an vun ṭuan i an vocation an i vei caan ah phaisa an ngah ah anmah tu lila kha kan sponsor an si. A ruang cu an fale an um tikah khan an sia kan herh. Mah kha si. Atu hi um ko. I khakha nek ah caan rem ahcun Bawipa nih caan rem ti cun fiang tein kan chim te le a nung a dam ko kha lawng hmanh si loin ngakṭah sianginn dang zong khi atu hi um cang. Mah lio tu khan cun sianram papaw khan kanmah kha kan si tu hi um ko timi ti kha mu. Sisehlaw, sisehlaw kan i lawm bantuk na chan chung te ah na rak ṭuan Bawipa ram caah siseh, na rak ṭuan i nai pumpekmi cungah hin khi miphun dang cungah na rak ṭuanmi a si caah khan kanmah Chin miphun aiawh in a rak ṭuanmi na rak si ve tinak a si i cucaah kan lawmh keimah pumpak in maw kan lawmhpi ngai ve timi te kha Van chim ka duh. Thil kan tuahmi te a fate a si zong ah kanmah pumpak cio cun mipi han ah chim awk a tlak lomi te a si hmanh ah khin kan rak lunghmuihnak tete kha a rak tampi ve i mah le mah i uar lo hi vawlei cungah a poi cem si i mi nih an kan uar lo hmanh ah mu kanmah le kanmah tal kan i uar i kan i lunghmuih hau kan tuahmi thil kha mu ka si. Na tuahmi cungah a ṭha tuk si. Kha vial khan kha kong kha van siseh law.